d'occhio, ecco. Basta, qua. Ecco l'anticritica! Critiche! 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 Perché giocavo ogni sabato alla fine mezz'ora con l'altra. Questo qua. Quello faceva da spartitraffico, eh. No, ma no, uno da 100 punti. No, lei. Critical! Critical! Critical!